See. Have you seen it? Mbajale. Wasman. A a niŋ wula? Ba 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 baaji maa. Kpɛ man bila hey oh man bila nyɛli. Who do this? Yi yi o zaa so. Hey oh o so kpɛri du. To mu ba ŋun to n kpɛ kpa baaji maa. Oh. See. FT ŋɔ maa ni o chaŋ Doctor Fiza studio o chaŋ yila yilibu. Yila yilibu? N ŋɔya kamani a ni doya shɛm maa a ni zaŋ a zuɣu puhi ni a zuɣu doya shɛm maa din dee niŋ ka a ti bɔri ni a yiɣisi ka yɛn yiɣisi ka a zuɣu maa ka di kɔŋ tabi o wula ka a yɛn niŋ? A kum yi mali niriba m-bɔhiri n sɔŋ. Dakoli bɔhigu ka a bɔhiri maa, lala ku tooi niŋ. Di saha man a tuma maa. Ɛhɛ m bi yɛli la, man a a biɛɣu biɛɣu kpali tuma man lee ku yɛli fiila ka. Naawuni. Kpɛm na. Wula. Wula. Abba. Wula. Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wula. Bin ba ka ce ne ko la kare. Wa. Abba abba. Ba ka kare. Abba no. Yi wa la. Ba ka kare ngun ban yasin. Abba naawuni bɔni ka a niŋ ma ŋɔ n ku deei n ba binshɛɣu kam. Doo maa di ŋmanila pam. Dama maa yi kankara o ama. A yi ka daani bee N kana n kana. O zuɣu ni muɣisi ŋɔ a dihi tab ni m ba bihi maa ni so m-bala. N doli ninvuɣ biɛri zaa. N bi ti ba. Ka ka yi ka daa nyɛ alahichi PK eh bɔbila eh eh building maa ni ka yi ni bala. Saha ya chɛ ka chɛ ma ni ti PK gɔ n ku bɔri ti di lahi bɔla PK gɔbila jiramisa because ti pirigi di fali maa naagi di ni nyɛ tuuli ka yɛn da yiŋa. Ŋuni m bala ŋun kam daa nyɛ ma. Saha ya chɛ ma. A ku nya. Oi! Ka ŋmaya amaa yi na bi niŋ binshɛɣu zaŋ chaŋ fali ba polo kuna bee? Bɔhim dɔɣiri kpɛm. Domi n ni yɛli maa yaa, yi ti ʒe n-guli ni afa so yi polo bee di yɛtɔɣ shɛŋa. Domi musulinsi maa di bɛ ni pirigili ka di maŋ bi bɔri lala. Zuɣu ni kuli niŋ shɛm, ma dabba ata m-bala maa ni paɣa yino, ma soya n-ka shikuru. M mi pun yɛli ni paɣa ŋun fali di dii bi kpa. Di ku yihi yihili din ti kpalim maa ka di zaŋ ti ŋuna. Abu Kayoyo Abu Kayoyo Namashɛɣu dari bɔhi fɔ m-ba Adam bia Kayoyo. A bi lahi baŋ ma yɔ? Man Muhammad m mina n-daa chani kani. Shɛji. Abu kayoyo kayoyo. Mama Manicha. Mani labi nyɛ bisa. Hey! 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 Fall out. Fall out. Hey. I'm going to kill you. Shh. I'm crazy. Hey! Hey! Damna! Hey! Come on! Fall out. Hey. Nyɛ ni kaŋɔ maa na yɛn kula yi zaa. Watchman, ka bɔ doo ŋɔ ni malifa ŋɔ bari yi. Hey! Eh? Mani. A nyama maa n-ŋmani yili yiina. Eh? A nyɛ ka n ŋmani yili yiina. A ni rɔba n-nyama. Amaa yi wara yi ni tooi boli ma paaro. Hey! Oh shit! Shɛba bee kpɛm na. Hey! Hey! Lamina. Salima. Yi nyɛ yi zaa yɛn ku nyami. Yi nyɛ yi zaa yɛn ku nyami. Afa ma naɣa zuɣu nabiri toy gun kan zuwa zan fast eh naɣa toy gun yau toy gun shi ma shi ma shi ma toy gun ma naɣa zuɣu toy gun yau roba roba. Kumya. Naawuni tahi n tɔbu na. Naawuni tahi n tɔbu na. N pula jiŋ maa ka mooni maa bee bɛ na mooni ni bɛ pui. N jaabuga ni a ni niŋdi niŋsim shɛli ŋɔ maa, a ni da binshɛɣu n-zaŋ lɔhi bini ŋɔ maa ni n-nyuri maa, bibihi maya n-kili ban ka hankali ni ba ni niŋdi lala bini maa, ka nyin zaɣ kurili ŋɔ maa ka a dali ni ti lɔhi n-ʒiya n-tɔɣisiri yɛtɔɣ shɛŋa din bi niŋ maa di gbinni. Nyin zaɣ kurili ŋɔ maa, a yɛn yaagi a nuu, a chɛri n-ka aliheri yina, di chɛ ka zaɣ biɛɣu yirina. Samban ni so yi shiri ku wum li, a ni lan mali jilima. Niŋdili, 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 niŋdili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don't kind of baby, baby, baby. Yeah. Ladies call me the French boy. DM links music. Power wala bala. Bridget can can say. Zama solongo. Andy I'm funny. Baba wala Bridget can can say. Zama solongo. Mandami langar kata pagobo. Ashe ngabra yeah. Uborna mara baswe Toma so mbialgo O party en yel O punta bagale De baviala Bako tom siti yang malagale Bang magobo Bako tom sang malade Bang maletabu Karabang Nusunda beti sambane O party en yel wapunyalwe Dindan shele O daba nusa Ozu biada ndabala Nama Tapaza yende kodanye Bangoma ko leba na wundina ndo Baba ngotin tu satire dale Bugwang mabubu tu tire gargarba Yeah, solo yeah, yeah, yeah. Baba wala bala Bridget can can say Yeah, na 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 Zama solongo Andy I'm funny Yeah, yeah Kama mane magaganda bwarnan swe Ki bayelo Bana ko warba mishama Lala no ka dugba za bor yambo Oy bola yem kasai Dugu no lambal paga na sai Te pasha bien Lubi mi darba yamo Danga totum di chenda Adali janda safi bela dosani Nzo otu jambo Kado yele Kare nye balamo Nyingung bwana zan kankan sembe do yele Oh danga bela Solo nshini do yele Nimtaka ndwa amfana be Sabi akwamba Ayidan ye yele yem ka yele bubima Nika amfani Madinin che kadamba budamde Opana na Khadija Oturo jilma kajamdo hale Karamala munandado Baba Salma budamde Oyidan magiye Mama Disa Budamde zamani da gonga Patramga budamde Naziru Hafsa obadamde Wado Hanano budamde Pana Uncle Olu Sister Hawa Dr. Manano Mama Sadia Nashe fulana munfuze Mangwala mwana wale Yaru Bu amatu veyala Ipala ringa yala Fikra supora Amina Kisasa bora mama Fati Bana kapaba na wone soya Ile kopa ki bambiabo Yar pupu bugo pava Chakul zang la solo kibe Masa, masa zanma. Zanma zanma. N tam n sɔɣi n tam la n sɔɣi so. M mi ni ti ni daa be shikuru, Samakusi kuri daa be a ni. M mi wumiya ni alahichi so ŋun bɛri ka timbol o bihi maa, Samakusi gba bela bɛ puuni. So di tu ni ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka a kpe dundɔŋ maa ni ka fali maa ti tabila ka a zaŋ li yina ka ti gba ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Kama jima ba. Ah. A mi guubu pam ka diɛma ka a mi guubu. To amaa yɛn yɛl a mi, man pun mi ni dundɔŋ ŋɔ puuni n ŋɔ maa ni ku chana n ku niŋda n ku niŋdi ŋɔ din ti ko m-bahi ni shɛm di yɛn bahi nim ni marafa kuɣili. Kuɣili yɛn marafa kuɣili ka di yɛn bahindi. Ka n bɔri ni yɛla yaa, man mini ya ŋun la nyɛ doo maa bia ka o nyaŋ sheeje. Keenim nyɛ sheejenima ka zunzuŋɔ zaa ka ba maa ti kani. O kani maa, di tu ni yi mi ni man maŋmaŋa, man binyahari m-bala ka mani suli. Yi bi nya yin bɔri li shee, ka din ka yi bo nya maa. Eh? Nyini m-mi fali pirigibu, to m-pirigi fali maa chiyaama. Ya kuami, nyini ŋɔ ka yɛn ku. Ya kuami, a ni gbihi neei gballi. Maa ni jɛrigu jɛri ya ka a ka hankali. Bɔhimi fali shɛŋa din pun kpɛhi niriba niŋgbana ni. Sheeji, a diri saha. Sama kusa. Na ba doro maa ni.